Моьттург хилла дуьне дацара, ца моьттучо неӀ тоьхна дахар ду. Юьхьӏаьржонна хьалха юьхьӀаьржа, я хьайна тӀеяле кхоьруш, хӀора денна хӀитта веза дуьне ду хӀара. И тӀееана яьллачул тӀаьхьа цунна башхо яц хьан юьхь кӀай я Ӏаьржа хиларх. Юьхьӏаьржо юьйш ю яха, хьан тахане а, кхане а хуьлий. Лулахоша шайн берашка кхийдош, цара хьан берийн берашна дош даше даларца тӀехетташ. Сох и тайпаниг дера дац, со ду бохучу тайпана йоӀ ю я кӀант ву бохуш, паргӀат Ӏан зама яцара. Тайпанах тайпа деш дерг ду адам. Оцу тайпана дика цӀе йожорг ду цхьа гӀалат. Куралло нах боьрдах кхиссина дуьне ду хӀара. Куралло дог айдинарг лакхенехь дукха лаьттина вац. Лаьттахула лелачу адамийн кура хуьлийла а дац. Кура хила бакъо Дала ша базбинчу пайхамаршна а, я эвлаяашна а елла яц. Адамаш бен дац ша санначу адаме лакхара охьахьуьйсуш. ОхьадаьӀна са хьаладаӀа сийлахьчо шайна хан елла я ца елла ца хууш долчу вай йо и кураллаш. Адам адам бен дац. Ас со баха йиш яц цуьнан. Со ма ала. Со а бепиган юьхьиг ала, олура шайн юьртарчу воккхачу стага бохуш, тхайн дас дуьйцуш ладегӀа ю со. Ма доккха маьӀна долу дешнаш аьлла-кх сан вовза ирс ца хиллачу воккхачу стага. Яа хӀума ца юуш цхьана дийнахь а халла сатухучу стеган кура хила йиш яц, бохург хилла-кх цуьнан. Ма бакълуьйш хилла иза. Кхин цхьана воккхачу стага олу бахара, дӀакхалхадале заман чохь вехаш хилла волу, шега Ӏуьйре-суьйре дика еш адам дистхилча, хьал-де хаьттича: «ХӀаъ, дика Ӏаш ву, Дала Ӏедал доцуш ма дуьтийла вай». Вай къомо цул тӀаьхьа Ӏедал доцуш дисча лайна халонаш цу хенахь дуьйна гуш, олуш хилла-кх цо и: «Дала Ӏедал доцуш ма дуьтийла вай». Хийла сий долу да, шен сий ша аганчуьра гӀеттичхьана лардина волу доьзало юьхьӀаьржа хӀоттийна дуьне ду хӀара. Хийла сий доцучу ден ийманехь доьзал кхиъна дуьне ду хӀара, цундела хьо Ӏеха ма вайталахь кхуьнга. Сий долчу ден ву алий, адамах сиха теша а ма тешалахь, сий доцучу ден воӀан куралла ян сиха а ма лолахь. ЯьттӀачу мачанах лаьцна нах белххол дийца хӀума долуш дуьне ду хӀара, цундела тӀаьхьа йоза дац алий, кехат дӀа а ма кхоссалахь, я йозанаш бехдина алий, дага а ма делахь. КӀайчу кехато а мотт буьйцу дуьне ду хӀара. Халахетаршах хьо вузор волу дуьне ду хӀара, ахь хазахетарх хьайн дахар дуцучу хенахь диц ма делахь халахетаршна меттиг йита. Хийла хьо зуьйр волу дуьне ду хӀара, халахетаршна, хазахетаршна хьалха хьо зерг волахь, цо Ӏамор ву хьо собаре хила. Адамийн амат довзарх адам хьайна девза ма алалахь, цуьнан ойланаш хьайна евзина яцахь. Айхьа лелош доцу гӀиллакхаш нахана ма хьехалахь, нах Ӏехалур бац хьоьга. Айхьа олучу дашах цкъа хьой хьалха тешалахь, нах тешо хьо гӀортале. Воьлхучун бӀаьргаш самукъане хуьлуш хуьлу хьуна. Воьлучунниш гӀайгӀанах буьзна болуш меттигаш йогӀу хьуна. Цундела Ӏамалахь къайлахь дерг тӀехула схьагучух Ӏеха ца луш. Айхьа адамна вон болх бича, шолгӀачу дийнахь бекхам хьуна Дала бинехь, хьайх сийлахьчо къинхетам биний хаалахь. Хьайн къиношна дуьненахь бекхам бар дехалахь Деле, эхартахь жоп дала хала хир ду хьуна. Хьоьца бала ца бекънарг ирс декъа хьакъ воций хаалахь. Дог Ӏаьржачара дог кӀайнаш биъна дуьне ду хӀара. Хийла къонах ледарчу наха сийсазвина дуьне ду хӀара. Ши шай дала нах боцурш айбина дуьне ду хӀара. ДоттагӀой бу баьхначара Хьо вуьхкина дуьне ду хӀара. МостагӀий лаьррачара хьуна гӀо дина дуьне ду хӀара. Деза кхоьллина ду хӀара. Дита дезаш хиларна, вай хӀора денна теш хӀуьтту дуьне ду хӀара.